Beth sta ti di nawr, de? Gyda ni brwsgeta fan hyn gynne fach. Beth sta ti nawr? Ni'n paratoi nawr yw risotto fach. So risotto, haddock a cennin yn y fe. So i ddechrau gewn ni delygon yn pysgod ni. So haddock sydd wedi fygu sta fi fan hyn. Ato, fel ni'n gliro nawr, mae dau yn hwn, so stwff melyn i we. Gallwch chi gael y stwff gwyn hefyd, heb o dau. Sdim rai gael e, okay? Mae hwn just fel aesthetic, so mae'n ddim byd arall. Mae'n edrych bach mae'n neis. A mae'n dangos lan trwy'r risotto. Okay? So, fel ni'n mynd i coginio hwn yw sosban o llath fi fan hyn. Jyst fi twymo yn gofalus. Bydwch y berwi fe'n rhy galed, neith e cytio yn y sosban. Okay? Gan ni torri darnau ein haddock ni. A wedyn, ni'n mynd i pwtio hwn yn y llath. Am cwbl o funudau. Llath twym. Unrhyw lath? Just unrhyw llath. Bydd drefnyddio y llath skimmed, rhywbeth a digon o fraster. So, llawn fraster fe gore, ond semi-skimmed yn oce. Dwi'n gwybod mae Dan wedi rhoi dau melyn yn hwnna. Achos oedd Geraint Thomas yn beicio ddo. Wedi ennill y Crys Melyn wrth gwrs. Mae'n trw Sir Gardd, y hoff Sir Dyn y byd. Mae menyn ni, mae lemon ni. Os, Jew, dwi'n teimlo fel un. Bach o fenyn yn ffrimpan yn gyntaf. Gyna gawn ni adio cennin sydd wedi torri Yn fan. Okay. Ac yna gwyn at hwn, okay? Gwyn. Tua 100 millilitr. Ti'n rhoi ei gyd? Neu peth? Dim peth. Splash fach na. A gweddill mewn. Okay. So, mewn ar cennin. Am wynt neis. Ac yna, gewn ni adio bach o roes y borio sydd yn y fan hyn, okay? Roes risotto. Mae rai peth cynnau yn mynd i gweud i chi roes risotto, rai yn gweud roes paella, roes pwdin roes. Ond y borio i ni'n defnyddio, okay? Hwn yw'r gorau fi'n credu i creu risotto, okay? Beth sy'n digwydd ar roes mae nawr? Tebyg iawn i wneud pwdin roes. Mae'n amsugno gyd yr hylif, a hwnna sy'n mynd i amsugno'r blas mewn i'r risotto i hunan, okay? Right. So, tra bod hwnna... Ac am faint ni wedi goginio hwn fan hyn nawr? Mae hwn mynd i coginio nawr yn tua 5 i 10 munud, okay? Ond beth ni'n mynd cadw wneud yw cadw troi fe, cadw adio... Wna i nas, ti'n moyn? Stoc yn ofalus ydw fe, okay? Tra bod hwnna'n berwyn eitha caled mewn ffordd, a chi'n moyn cadw sylw yn fe. Chi'n ffili cerdded bant anghofio bod yw'n yn berwi. Beth sy'n mynd i ddigwydd, wneud e sticio gwylod y ffrimpan a llosgi. Right. Okay, so mae angen tipyn ofal. Os, okay, gyda risotto. Os ti'n moyn i fi fan? Ni. Beth staf fi fan hyn, gymryd sosban yn bant. A mae gyda ni nawr yr haddock sydd wedi coginio cyn llaw, okay? So gynnu dynnu fe mas, wedi gadw fe oeri ychydig, gan bod ni'n gallu trin wedyn gyda'n dwylo. Okay. Mae wedi cwrlo rhywfaint yn dweud? Ie, jyst yn cwrlo gyda'r gris yr hylif. Ni'n cadw'r llath mae nawr, okay? Mae lot o glas yn hwnna. Mae'n gwynt wedi fygu yn fe. Ond beth sydd gyda ni nawr, y risotto. So gynnu esgus bod nhw wedi bod yn ginio am tua 10 munud. 10 munud, ond nawr gallwch chi gymryd drosto gyda'r Reit. Llwy bren nawr. Llwy bren. Cofiwch os gollwch chi ar y seit, croeso chi gysylltu ydy. Fi'n mynd i adio gynta, cwpl o llwyau o'n hylif sydd wedi fygu. Okay? Gyda adio blas at ein risotto ni. Okay? Ni'n mynd tynnu'r crôn bant o'r pysgod. Okay, digon rwydd, yn tynnu bant. Chi ddim yn mwyn y crôn ynddo fe. Just y pysgod. Ceisiwch pidio torri fe i darnau rhy fach, neu fel slwtch yn y gwbl lot, okay? Ond triwch gadw fe yn darnau mor fawr y gallwch chi. Chi'n gallu prynu haddock fel un nawr fel darn cynffon sy'n bach mewn rad, neu gallwch chi prynu'r loen. Mae'r loen ar tua dwywaith y bris, ond gewch chi well cig mas o fe, okay? So, Mae dibynnu faint o arian sydd yn y pwrs, yn dwi? Fi'n mynd i adio nawr. Bach yn dda. Yw bach o... Ti wedi gweithio'n galed fyna, Daf. Bach o spinach ydw fe. Okay. A jyst na gyd mae'n neud yw wiltio hwn lawr. Ni ddim yn moyn efo coginio tan i fod yn feddwl a slwtch i gyd. Just gadewch chi fe i wiltio lawr. Cadw troi fe. A digon o liw, yn does? Os. Llwyed nawr. Ond dechrau oeri, bwyd bach i'n un teimlo'n gynnes, ynddo fe? Ydy, ti'n iawn. Ni'n hydryn slo bach. Bach o creme fresh mewn hwnna nawr. Right, neis. Gan ni fflicio yn bysgod i mewn. Darnau fawr, darnau fach. A bydd yn garcus na tra bod ni'n troi fe. Ti'n chi pido torri'r pysgod lan gormod. Mae'n plygu fe tro fe lan a tro'r llwy drosto yn y ffordd. A pan ti'n gweini, ti eisiau bod pawb yn cael yr un faint o ddarnau yn dwyt? Os ti'n mynd yn wath bod dim ond un darn sy'n gen ti. Wa, mae'n rwych yn ffantastig. So, cyfrinach gyda risotto, okay? Pido gorcoginio fe. Chi moyn crunch fach yn y reis unan. Ddim crunch caled, ond chi moyn gallu torri fe gyda'r dannedd yn hytrach gael slwtch, okay? Ac yna chi moyn i fe hefyd i gwmpa bant o'r llwy. Dych chi ddim moyn pentwr fel pyramid yn y sosba. Chi moyn i fe i gwmpa bod yn torri naturiol, okay?
So, yn ei weld hwn y digwydd. Ti'n beth, os mae'n blasu mor ffein a mae'n gwynto... fi'n gwybod. Byddwn ni'n o reit, ma. Bach o bysgod. Yna, jyst i orffen hwn, ni'n mynd i roi bach o lemon fresh, dy fe. Okay. Mae'n risotto ni'n dod i gilydd. Waw. A bach o lemon. Wel dan, mae'n edrych yn hyfryd fan hyn, reit? Bach o lemon. Ac yna... Reit, syliau'r ar te. Na ni, mae fforc dy fi fan hyn i blasu. Barod i fyta. Reit, byddwn ni'n blasu hwnnw'n gloi, fi'n meddwl. Diolch Dan. Dwi'n siŵr gael i sawl cais am yr eiseit ma. Dan. Diolch, Dan. 20 o bwyntiau, barciach yn o 10. Diolch yn fawr iawn.